happy weekend. Hari ini akhirnya ketemu jalan-jalan juga nih. Om ini baru gabung lah ini. Halo. Sibuk ya? Sibuk sekali ya. Saya dapat bergerak, ini baru bergerak lah ini. Tuh main batu-batu kah? Hari ini main batu-batu lagi. Ini ada anggota baru yang mau gabung, Pak Tentara nih. Itu anggota. Katong anggota juga, anggota masyarakat. Jadi hari ini kata rute dari pusat kota terus ke Bendungan, Waila di Negeri 5, lanjut ke Asilulu baru pulang lewat Alang, terus balik lagi ke kota. Sekarang sudah jam 1:30, kemungkinan nanti balik ke kota itu bisa sampai jam-jam 6 kapal. Aduh, baik lagi. Nah, tadi katong dari pusat kota sampai di Hila itu sekitar berapa menit itu? Sekitar 30 menit. Negeri Hila adalah negeri yang terletak di Pulau Ambon, Kecamatan Lihitu, Kabupaten Maluku Tengah, tepatnya di sebelah utara Pulau Ambon, Provinsi Maluku. Di negeri Hila masih tersisa beberapa situs bersejarah yang pada akhir pekan ramai dikunjungi pengunjung. Salah satunya adalah Benteng Amsterdam. Sesuai dengan namanya, benteng ini adalah peninggalan Belanda pada zaman kolonial dulu. Konon katanya benteng ini adalah tempat penyimpanan hasil rempah-rempah yang diambil Belanda kala itu. Selain Benteng Amsterdam, ada beberapa situs bersejarah lainnya seperti Gereja Tua Immanuel yang lokasinya berdekatan dengan Benteng Amsterdam. Gereja yang masih beratapkan rumbia ini sampai sekarang masih sering dikunjungi orang-orang yang datang ke Hila sekedar melancong di akhir pekan. Dan di sini nih kalau dong dari kota bisa singgah, terus ada kuliner kayak es kelapa muda. Makan es kelapa muda dulu biar segar. Es kelapa muda satu berapa mah? 10.000. Oh 10.000 satu gelas. Nah, kelapanya segar. Boleh mau langsung kan harus ya. Langsung dari potong langsung sini. Tuh lihat tuh. Ada jelas. Segar. Bekas bangun langsung gas. Sem pakai lama langsung. Jadi abis ini katong langsung ke Negeri 5, naik di Bendungan Waila dulu baru lanjut ke Tanjung Asilulu. Yo, sudah habis rasa segarnya es kelapa muda dan saatnya melanjutkan perjalanan. Ini mau lanjut langsung ke Negeri 5, Bendungan Alami Waila, bendungan terbesar yang ada mungkin di Indonesia yang alami. Gas! Gas. Gas! And I get to swerving, spit legit, man, I'm sick for certain. I'll fix the shit that y'all bitches hurting. Y'all shit just isn't sick, get to work. And I speak in cursive, my words are slurring. Chasing cheese, man, I've been a vermin. I'm in the cut, but I ain't a surgeon. I'm your favorite rapper, but the sicker version. This shit determines us, man, from sheep. I've been at work while y'all been asleep. I got $1 million, it's not shit to me. 500,000's not a hit to me. Them people talking don't get to me. 1K to 2 is not a flip to me. And one day or two, you'll all be hit to me. Cause I keep it hot before 6 degrees. Sudah kami? Hah? Iya. Salah. Tapi katanya cari tanpa BRT dulu loh. Sehingga datang. Hah? Oh iya, coba. Faces, I think of my face and I left in the veins. I'm finally feeling like I would've made it.
Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man my dad never was. Hear my music, it's all soul. Just got new grills and they all go. So I got that beef with the po-po. They don't like my style, no, no, no. I don't really give a damn, I keep steering. Switch gears and the fans just keep cheering. No interceptions, no interference. I'm on an A-team, no Ed Sheeran. I'm headed for the stage now, they clearing all the bad women in the building. Man, there's bad women in the building. Let's get it started tonight. This one's on me, let's go downtown tonight. One shot, two shots, I don't really know if I'm counting right. We drink it down so we can live it up. Why? Cause you never know what tomorrow brings in this crazy. Oke, akhirnya sampai juga di tempat parkir sa Bendungan Wai Ela. Nah, di sini ini sebenarnya belum boleh dijadikan tempat wisata. Batu Bacan. Baca nih. Batu warna ungu. Soalnya tempatnya itu masih rawan. Dong masih meneliti dia punya struktur tanah apakah kuat dan layak dijadikan tempat wisata sih. Ada pergerakan-pergerakan di dia punya yang bekas longsoran sih. Jadi kayak gini. Tinggal perjalanan nih kan? Ya, benar sekali. CPR 4, 20 menit lagi. 10 menit lagi. Waela sendiri tahun 2013 itu ada bencana, dia jebol. Ngeri juga. Motor main di sini bagus nih. Wah. Wait. Motor masih main di sini. Apa? Itu ngeri ya. Ngeri sekali ini. Lari yuk. Katanya jarang sedikit jauh jo. Yang sandarakan. Berabe. Bisa. Nih batu-batu. Kali mas kah? Hah? Kali ada mas. Siapa tahu. Capek juga. Om tadi suka muka kan? Iya. Dosin bawa air tuh. Iya. Setengah 5. Hah. Shit, man. Oh my god. Fuck you.
Hah? Yuk. Yeah, I like it. It feels good. Yeah, this is the way we live life. Yeah. So it's like Monday, yep, 10 a.m. And I'm realizing I'm about to do this all again. So I get out of bed, grab my books and a pen, headed to astrology, leaving Earth on the rag. 49-cent Jimmy John bread, allowing me to save my money just to party instead. Yeah, Bacardi and bread, Rhino already dead. On Wednesday night we do it right, wake up and do it again. I make my ass go to class, strolling on the grass, backpack strapped, always passing back facts on the napkins. Tilted down, flat brim, getting every answer right up on the section of the matchin'. After class, pop the Mac, find a chill spot to pack Vesuvius. So I'm fluent on the track, then I hit the sack. Hearing jazz like the Rat Pack, dreams of hi-hats and rat-a-tat-tat. And like that, yeah, I like that. Add scratching and action, some music I can snap at. Saying peace to the weak, hearing beats in my sleep feet. Crash. Waduh, ini memang kemarin sempat crash, tapi memang drone yang paling terbaik lah selama jalan-jalan. Udah 4 kali crash tapi tetap mantap. Oke, sekarang udah di negeri Asilulu. Nah, ini salah satu destinasi wisata baru yang belum terkenal di Pulau Ambon. Di sini nama tempatnya itu Tanjung Werole. Tanjung Werole. Ini belum banyak yang tahu lokasi ini sih. Kayaknya masih dalam pengembangan. Oke. Sekarang mau turun di salah satu spot yang katanya di bawah ada villa atau tempat buat nginap. Jadi kita cek dulu. Dari kota ke sini ya kurang lebih 1 jam lah pakai kendaraan roda 2. Di sini tempat terbaik buat tunggu matahari terbenam. Tapi kayaknya di sini lumayan bagus tempatnya. Oke. Wah, ternyata ada kolam di bawah. Nah, di Tanjung Werole ini sunset atau pemandangan matahari terbenam
keren karena di depan view dari lokasi wisata ini bisa dilihat ada nanti 3 pulau yang kalau teman-teman kesini bisa langsung mungkin menyeberang terus nginap di salah satu pulaunya. Ini kurang tahu ini apa, tapi ini kayaknya pabrik atau kayaknya kolam buat ini deh. Ini kayaknya kolam buat budidaya apa belum siap, terus yang tahu deh. Nah ini kalau katanya pengelola yang ada di sini bisa kalau mau nginap di ini nih, ada kamarnya. Sih. Wih, pakai pipa. Wih, asik. Wih. Wih. Spot di sini sih sempit saja sih. Oh. Untuk wisata ke sini palingan ya buat foto. Beta sendiri belum tahu di bagian lautnya tuh pemandangan bawah laut atau underwaternya tuh bagus buat snorkeling seng. Tapi kurang lebih tempatnya kayak gini. Coba katong lihat di muka atau kamar buat tinggal. Oh gini. Belum banyak yang tahu tempat ini sih. Ini di Tanjung Werole, Negeri Asilulu. Tuh, mau lihat sunsetnya. Tuh. Kurang lebih itu sunsetnya nanti dia antara pulau ini. Nah kalau yang sana itu pulau, kalau yang sana itu pulau 3 yang ada penginapan, ada resort di situ. Ini pulau Takberung nih. Oke. Mungkin itu saja review singkat dari tempat wisata baru yang ada di Pulau Ambon. Oke, ini beta punya weekend mengunjungi tempat-tempat wisata baru yang belum dipromosikan dan belum banyak orang tahu. Buat olahraga di akhir pekan juga asik kayaknya. Sekarang sudah jam 7 tapi masih terang. Tuh. Dari kayu-kayu. Yang penting jangan cat warna-warni lagi kayak tempat wisata umumnya yang ada di Pulau Ambon. Ini paling bagus pakai atap rumbia, terus taruh tumbuhan merambat, biarkan akan tumbuh full atap rumbia. Nah itu biarkan akan tumbuh aja sampai full kayu-kayu yang ada di situ. Lembe lembe toyando yo, lembe toyando maule, sawat sawat toyando yo, sawat toyando maule, lembe lembe to mainan, sawat sawat di laute, lembe lembe to mainan, sawat sawat di laute. Itu dia beta punya video perjalanan kemarin dengan teman-teman. Jangan lupa kalau informasi ini bermanfaat buat teman-teman nanti di akhir pekan,
share ke banyak orang, like, dan kalau ada saran ataupun kritik, terus ada pendapat untuk pariwisata Maluku ke depannya, silakan komen aja di kolom komen dan katong sama-sama saling support karya anak Maluku. Dangke banyak. Lembe lembe toyando yo, lembe toyando maule, sawat sawat toyando yo, sawat Rap, akhirnya. toyando maule, lembe lembe Rap, yes. to mainan, Sampai di sawat sawat di laute, lembe lembe to mainan, sawat sawat di laute. kemarin dengan teman. Dan seperti biasa selalu support anak Maluku dengan subscribe channel ini.